Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi quelle bizarrerie. Laissez-moi là, vous dis-je. Et courez vous cacher. Mais on entend les gens, au moins, sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher, et ne veux point t'entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'ami, enfin, je suis tout des premiers. Moi Votre ami? Rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être. Mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous déclare net que je ne le suis plus, et veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresses et témoigner pour lui les dernières tendresses, de protestations, d'offres et de serments. Vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande, après, quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre charleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre d'un instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable. Et je vous supplierais d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Lorsqu'un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même monnoie, répondre comme on peut à ses empressements et rendre offre pour offre et serment pour serment. Non. Je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'avec la plupart de vos gens à la mode. Et je ne hais rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestations, ces affables d'honneur, d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'inutiles paroles qui de civilité avec tous font combat et traitent du même air l'honnête homme et le fat. Quel avantage a-t-on qu'un homme vous caresse, vous jure amitié, foi, zèle, estime, tendresse, et vous fasse de vous un éloge éclatant, lorsqu'au premier faquin il court en faire autant? Non. Non! Il n'est point d'âme un peu bien située qui veuille d'une estime ainsi prostituée. Et la plus glorieuse a des régals peu chers dès qu'on voit qu'on nous mêle avec tout l'univers. Sur quelque préférence une estime se fonde, et c'est n'estimer rien qu'estimer tout le monde. Puisque vous y donnez dans les vices du temps, morbleu, vous n'êtes pas pour être de méchants. Je refuse d'un cœur la vaste complaisance qui ne fait de mérite aucune différence. Je veux qu'on me distingue. Et pour le trancher net, l'ami du genre humain n'est point du tout mon fait. Mais quand on est du monde, il faut bien qu'on nous rende quelques devoirs civils que l'usage demande. Non, vous dis-je, on devrait châtier sans pitié ce commerce honteux de semblants d'amitié. Je veux que l'on soit homme, et qu'en toute rencontre, le fond de notre cœur dans nos discours se montre. Que ce soit lui qui parle, et que nos sentiments ne se masquent jamais sous de vains compliments. Il est bien des endroits où la pleine franchise deviendrait ridicule, et serait peu permise. Et parfois, n'en déplaise à votre austère honneur, il est bon de cacher ce qu'on a dans le cœur. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à 1000 gens tout ce que d'eux on pense? Ou quand on a quelqu'un qu'on aime et qui déplaît, lui doit-on déclarer la chose comme elle est? Oui. Quoi? Vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge, il sied mal de faire la jolie, et que le blanc qu'elle a scandalise chacun? Sans doute. À Dorilas, qu'il est trop importun, et qu'il n'est à la cour oreille qu'il ne lasse à compter sa bravoure et l'éclat de sa race. Fort bien. Vous vous moquez? Je ne me moque point, et je vais n'épargner personne sur ce point. Mes yeux sont trop blessés, et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objets à m'échauffer la bile. J'entre en une humeur noire, en un chagrin profond, quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. Je n'y puis plus tenir, j'enrage. Et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs accès où je vous envisage.
et croit voir en nous deux, sous le même soin nourri, ces deux frères que peint l'école des maris dont... Mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Non, tout de bon, quittez toutes ces incartades. Le monde par vos soins ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie. Et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tourne en ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux. C'est ce que je demande. Ce m'est un fort bon signe, et ma joie en est grande. Tous les hommes me sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez un grand mal à la nature humaine. Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans nulle exception, seront enveloppés dans cette aversion. Encore en est-il bien dans le siècle où nous sommes. Non, elle est générale, et je hais tous les hommes. Les uns, parce qu'ils sont méchants et malfaisants. Et les autres, pour être méchants complaisants, et n'avoir pas pour eux ces haines vigoureuses que doit donner le vice aux âmes vertueuses. De cette complaisance, on voit l'injuste excès pour le franc scélérat avec qui j'ai procès. Au travers de son masque, on voit à plein le traître. Partout, il est connu pour tout ce qu'il peut être. Et ses roulements d'yeux et son ton radouci n'imposent qu'à des gens qui ne sont point d'ici. On sait que ce pied plat, digne qu'on le confonde, par de sales emplois s'est poussé dans le monde, et que par eux, son sort de splendeur revêtu fait gronder le mérite et rougir la vertu. Quelque titre honteux qu'en tous lieux on lui donne, son misérable honneur ne voit pour lui personne. Nommez-le fourbe, infâme et scélérat maudit, tout le monde en convient et nul n'y contredit. Cependant, sa grimace est partout bienvenue. On l'accueille, on lui rit, partout il s'insinue. Et s'il est par l'abri un rang à disputer, sur le plus honnête homme on le voit l'emporter. Tête bleue, ce me sont de mortelles blessures, de voir qu'avec le vice on garde des mesures. Et parfois, il me vient un mouvement soudain de fuir dans un désert l'approche des humains. Mon Dieu! Des mœurs du temps mettons-nous moins en peine et faisons un peu grâce à la nature humaine. Ne l'examinons point dans la grande rigueur et voyons ses défauts avec quelque douceur. Il faut parmi le monde une vertu traitable. À force de sagesse, on peut être blâmable. La parfaite raison fit toute extrémité et veut que l'on soit sage avec sobriété. Cette grande raideur des vertus des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Elle veut aux mortels trop de perfection. Il faut fléchir au temps sans obstination. Et c'est une folie à nulle autre seconde de vouloir se mêler, de corriger le monde. Ah. J'observe comme vous 100 choses tous les jours qui pourraient mieux aller prenant un autre cours, mais quoiqu'à chaque pas je puisse voir paraître, en courroux comme vous, on ne m'en voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont, j'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font, et je crois qu'à la cour, de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe, autant que votre bile. Ce flegme, monsieur, qui raisonnait si bien, ce flegme pourra-t-il ne s'échauffer de rien? Et s'il faut, par hasard, qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens on dresse un artifice, ou qu'on tâche à sommer de méchants bruits de vous, verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux? Oui. Je vois ces défauts dont votre âme murmure comme vices unis à l'humaine nature, et mon esprit enfin n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé, que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler sans que je sois. Morble, je ne veux point parler tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence. Contre votre parti, éclatez un peu moins et donnez au procès une part de vos soins. Je n'en donnerai point, c'est une chose dite. Mais qui voulez-vous donc qui pour vous sollicite? Qui je veux? La raison, mon bon droit, l'équité. Aucun juge par vous ne sera visité. Non. Est-ce que ma cause est injuste ou douteuse? J'en demeure d'accord, mais la brigue est fâcheuse et... Non, j'ai résolu de n'en pas faire un pas. J'ai tort ou j'ai raison. Ne vous y fiez pas. Je ne remuerai point. Votre parti est forte et peut par sa cabale entraîner... Il n'importe. Vous vous tromperez. Soit, j'en veux voir le succès. Mais... J'aurai le plaisir de perdre mon procès. Mais enfin... Je verrai, dans cette plaiderie, si les hommes auront assez d'effronterie, seront assez méchants,
scélérat et pervers pour me faire injustice aux yeux de l'univers. Quel homme! Je voudrais, m'en coûta-t-il grand-chose, pour la beauté du fait, avoir perdu ma cause. On se rirait de vous, Alceste tout de bon, si l'on vous entendait parler de la façon. Tant pis pour qui rirait. Mais cette rectitude, que vous voulez en tout avec exactitude, cette pleine droiture où vous vous renfermez, la trouvez-vous ici dans ce que vous aimez? Je m'étonne, pour moi, qu'étant, comme il me semble, vous et le genre humain si fort brouillés ensemble, malgré tout ce qui peut vous le rendre odieux, vous ayez pris chez lui ce qui charme vos yeux. Et mon esprit, enfin, s'étonne encore plus que cet étrange choix où votre cœur s'engage. La sincère Éliante a du penchant pour vous. La prude Arsinoé vous voit d'un œil fort doux, cependant. À leur vœu, votre âme se refuse, tandis qu'en ces liens Célimène l'amuse, de qui l'humeur coquette et l'esprit médisant semblent si fort donnés dans les mœurs d'à présent. D'où vient que, leur portant une haine mortelle, vous pouvez bien souffrir ce qu'en tient cette belle. Ne sont-ce plus défauts dans un objet si doux? Ne les voyez-vous pas? Ou les excusez-vous? Non, l'amour que je sens pour cette jeune veuve ne ferme point mes yeux aux défauts qu'on lui trouve. Et je suis, quel quart d'heure qu'elle m'ait pu donner, le premier à les voir, comme à les condamner. Mais avec tout cela, quoi que je puisse faire, je confesse mon faible. Elle a l'art de me plaire. J'ai beau voir ses défauts, et j'ai beau l'en blâmer en dépit qu'on en est. Elle se fait aimer. Sa grâce est la plus forte. Et sans doute ma flamme, de ses vices du temps, pourra purger son âme. Si vous faites cela, vous ne ferez pas peu. Oui, Vous croyez être donc aimé d'elle? oui, parbleu. Je ne l'aimerais point si je ne croyais l'être. Mais si son amitié pour vous se fait paraître, d'où vient que vos rivaux vous causent de l'ennui? C'est qu'un cœur bien atteint veut qu'on soit tout à lui. Et je ne viens ici qu'à dessein de lui dire tout ce que là-dessus ma passion m'inspire. Pour moi, si je n'avais qu'à former des désirs, sa cousine Éliante aurait tous mes soupirs. Son cœur, qui vous estime, est solide et sincère, et ce choix plus conforme était mieux votre affaire. Il est vrai. Ma raison me le dit chaque jour. Mais la raison n'est pas ce qui règle l'amour. Je crains fort pour vos feux, et l'espoir où vous êtes pourrait... J'ai su là-bas que pour quelques emplettes, Éliante est sortie, et Célimène aussi. Mais comme l'on m'a dit que vous étiez ici, j'ai monté pour vous dire, et d'un cœur véritable, que j'ai conçu pour vous une estime incroyable, et que depuis longtemps, cette estime m'a mis dans un ardent désir d'être de vos amis. Oui, mon cœur au mérite aime à rendre justice, et je brûle qu'un nœud d'amitié nous unisse. Je crois qu'un ami chaud et de ma qualité n'est assurément pas pour être rejeté. C'est à vous, s'il vous plaît, que ce discours s'adresse. À moi, monsieur? À vous. Trouvez-vous qu'il vous plaise? Non pas. Mais la surprise est fort grande pour moi, et je n'attendais point l'honneur que je reçois. L'estime où je vous tiens ne doit point vous surprendre, et de tout l'univers, vous la pouvez prétendre. Monsieur, L'État n'a rien qui ne soit en dessous du mérite éclatant que l'on découvre en vous. monsieur, Pour ma part, je vous tiens préférable à tout ce que j'y vois de plus considérable. monsieur, Sois-je du ciel écrasé si je mens. Et pour vous confirmer ici mes sentiments, souffrez qu'à cœur ouvert, monsieur, je vous embrasse. Et qu'en votre amitié, je vous demande place. Touchez-la, s'il vous plaît. Vous me la promettez? Votre amitié. monsieur. Quoi? Vous y résistez? Monsieur, c'est trop d'honneur que vous voulez me faire. Mais l'amitié demande un peu plus de mystère. Et c'est assurément en profaner le nom que de vouloir le mettre en toute occasion. Avec lumière et choix, cette union veut naître. Avant que nous lier, il nous faut mieux connaître. Et nous pourrions avoir telle complexion que tous deux du marché nous nous repentirions. Oh, parbleu! C'est parler là-dessus en homme sage, et je vous en estime encore et davantage. Souffrons donc que le temps forme des nœuds si doux. Mais cependant, je m'offre entièrement à vous. S'il faut faire à la cour pour vous quelque ouverture, on sait qu'auprès du roi, je fais quelques figures. Il m'écoute et dans tout, il en use ma foi le plus honnêtement du monde avec moi. Enfin, je suis à vous de toutes les manières, et comme votre esprit a de grandes lumières, je viens, pour commencer entre nous ce beau nœud, vous montrer un sonnet Ah! que j'ai fait depuis peu, et savoir s'il est bon qu'au public je l'expose.
Monsieur, je suis malpropre à décider la chose. Veuillez m'en dispenser. Pourquoi? J'ai le défaut d'être un peu plus sincère en cela qu'il le faut. Oh, mais c'est ce que je demande, et j'aurais lieu de plainte si m'exposant à vous pour me parler, sans feinte, vous allez me trahir et ne déguiser rien. Puisqu'il vous plaît ainsi, monsieur, je le veux bien. Ah. Sonnet. C'est un sonnet. L'espoir. C'est une dame qui de quelque espérance avait flatté ma flamme. Sonnet. L'espoir. Ce ne sont pas de ces grands vers pompeux, mais de petits vers doux, tendres et langoureux. Nous allons voir, monsieur. L'espoir. Je ne sais si le style pourra vous en paraître assez net et facile, et si du choix des mots vous vous contenterez. Nous verrons bien, monsieur. Non. Au reste, vous saurez que je n'ai demeuré qu'un quart d'heure à le faire. Voyons, monsieur, le temps ne fait rien à l'affaire.